Witam was wszystkich bardzo serdecznie w 6. odcinku już z gry Watch Dogs. Jestem Polski Neos. Jak widzicie, kupiłem nowe ciuchy, tak jak mówiłem. Już miałem zrobić w 5. odcinku. I rozpoczynamy nową misję pod tytułem Wspominaj. Zlecimy sobie szybko, tu jeszcze coś jest. To połączenie. Na razie zakończę. I rozpoczynamy misję. You know who keeps leaving the flowers? No. But that girl has a lot of friends. Had. This is about letting go. I know. We've all suffered a horrible nightmare, but you have to stop trying to fix it. I'm not trying to fix anything. Aiden, I know what you're doing. I know you're chasing after the people that did this. And you do that, you put us all in danger again. You are not in danger. Because I protect you. Do you hear yourself? Aiden, why can't you stop? Because... I need to know. You are my brother, and I love you. But Jackson is my world, and I will keep you away in a second before I let him get hurt. Promise me you will stop. You can't save Lena. I killed her. No, you didn't. I don't blame you. But promise me you will stop. We need this as a family. I promise. Maybe she's right. Lena's dead. I can't change that. How do I just walk away? Właśnie tu jest ten grób tej Leny, siostrzenicy. You got a problem. Survivor from the stadium. That guy talks, he'll ID you. Survivor? How did that happen? I'm guessing he didn't die. Now, relax, I got a plan. Meet me at Gorman Heights on the rooftop. No i tak jak mówiłem, byliśmy przy tym grobie i Aiden właśnie tutaj wspominał. Za ten strój zapłaciłem 5000, ale kupiłem jeszcze jeden. Dawno już tego nie robiłem, więc może jeszcze zrobię to przestępstwo. To jest już tutaj. Zobaczymy, co tym razem. Jakie to przestępstwo będzie. He's close. Whoa! Wait! No! Pathetic! That asshole's opening up on me! Kurde! To było tyle? 911, please state your emergency. I heard shots. I think it's bad. Send police. Hello, I need you to stay on the line. No. Już nie dzwoni, udało się. Ja kupiłem jeszcze jeden strój, ale myślę, że ten bardziej pasuje do Aidena. On się nazywa, ten strój aktualnie, Nemesis.
no i jedziemy na to zlecenie, czy co? Nie zdążyłem przeczytać. Od Jordiego coś. Klucz systemowy, ja już mam tyle ich. Co niemiara. Kont bankowych. Coś mało widzę. Ale coś tam mam. Dużo tego jechania, a nie tak dużo. Albo jednak dużo. To ja zrobię cięcie i widzimy się przy misji. Co, do usłyszenia. Dobra, jestem już przy misji. Zmieniłem sobie furę, bo tamta mi się trochę rozwaliła. To nie gość z pizzą. Where is he? Jordy can be a pain to work with. He's the devil I know. Things were different. I might be hunting him down. Or vice versa. But if he says we got a problem, I need to take it as a massive understatement. Can't let this survivor ID me. Everything's gonna spiral out of control. Jak ja mam się tam dostać? Czy tak się jakoś tu nie da? Tu jest bankomat jeszcze. Mam tu jakąś kasę. $13 000. Tu się wejść nie da. Może gdzieś najpierw niżej, a później się wejdzie. Wyżej, bo to gdzieś tutaj pokazywało. Tutaj. Później tam gdzieś. Nie wiem, kurde, jak tu się tam dostać. Tu do budynków się nie da wejść. Przecież tak daleko chyba nie będzie. Tam jest takie jeszcze wejście, no. Nie wiem, nie wiem. Kamery, może gdzieś kamerami się tam dostać trzeba. Ale teraz to już... Gdzie tą kamerą? Nie wejdę. No nie wiem, nie wiem. Tam gdzieś nie ma kamery. Nie ma. To będzie trudne niż myślałem. No ale gdzie by to się tam spiąć? Tu jest kamera. Tu też. Tam mamy się gdzieś dostać. Przecież wejść się nie da. Tego nie będę wysadzał. Tutaj cywile. Chyba, że tutaj Oh, sorry. też się nie da. No kurczę, nie wiem. Chyba, że... Aha, tutaj, a ja tam tak szukam. Tutaj prościutko się wchodzi. Przepraszam was za to. Hi. Oh, fuck. Jordy. Who are they? Well, they live here. Well, what happened? Well, security in these buildings is pretty tight. So people like this feel nice and secure living way up here. I mean, these people just had a simple chain lock on their door. I guess they want to have a good look at the pizza guy before they open it all the way. All right, fine, sure. So about this problem. Well, that's why I brought the bolt cutters. He opens the door this much, there's a chain right there. I slip him in and snip, and guess what? It's not the pizza guy. Jordy, the problem. Let's deal with it. We are dealing with it. We're in the midst of solutions here, Pierce. You don't appreciate what I do for you. You don't realize how much I take care of you, do you? Really? Yeah, Well, do me a favor. Let's get on with it. How much time do we have? not as much as we need. Oh, remember the stiff from the stadium? He's not so stiff anymore. The cops got
Chicago lockup, and oh, he's about to walk into an interrogation and point a finger right at you. How did that happen? Kick me when I'm down. Look at the view. See there? Call went out this morning. Somebody's paying buku bucks to grab this clown and make him talk, and one of those guys is running the assignment. Well, it seems like me and him need to have a little chat. Yeah, but this time don't do that empty gun thing. Or Maurice pissed himself after your last show. Don't worry about my methods. You know how to use that thing? Just get your ass down there, I got you covered. And don't kill the boss this time. Kinda need him. You think? No to idziemy tam, gdzie nam Jordi powiedział. My balcony hosts are moaning and that stuff gives me migraines. I get a migraine, Pierce. I am useless to you. You think you're the only one who wants this quick? Podpłynę może tą motorówką. Not big on empathy, are you? Not particularly. What's up with this fixer contract? What are they looking for? You. Somebody wants to vigilante big time. They're about to fake a Tutaj. prisoner transfer to bust out the one witness who can ID you. I've never seen them gather up this kind of manpower, though. You know, I'll try and stop them. Listen, the witness knows my face. The Oj. fixers reach him. If my name gets out there, they'll come after my family. Ah, the Okay. F word. Jesteśmy. Too sentimental, Pierce. That's a weakness. Teraz gdzieś na górę. Somebody's gonna play that against you someday. Ale są tutaj jeszcze przeciwnicy. I'll cover you where I can, but I can't see everybody. All right, let's do this. Jest gdzieś tu kamera jakaś? Chyba nie. Się przeskoczyć nie da. O, drzwi takie. Myślałem, że zamknięte. I'll be watching this guy. Hmm. To takie mamy zrobić. Dobra, jeszcze ten. Identify yourself. Jest kamera ta. Well, help here, can't see. Winda. Be careful. There's nothing here. Moving on. Kurczę. Wykrył mnie niestety. Tak dobrze szło. Ajajaj. Gdzie tu jeszcze jest? Okej. Ktoś jeszcze? Douglas. What? That was his name, Douglas. Oh, shit. Too late. You shot him. I couldn't remember his name. That sucks. I like that guy. Had a lot of Coś za łatwo mi idzie. No nie, teraz te skrzynki. Będzie minigierka. Ta z tym... A nie, jednak nie. To nie to. Dobra. He's all yours.
prison job. What? Man, I don't know what you're talking about. My name's Brenner. How's the family? What are you doing? I'm asking you how your family is. Looks like you got two lives going at once. Family man. Yeah, the kids are gonna be in college soon. It's pricey for a union man. Yeah, and there's also the second wife. Ghost accounts with a lot of money in them. Hey. You know that your name is tied to a whole bunch of cold cases. I bet the cops would love a chat. Okay, hold on. You want a piece of the cash? I can cut you in. You're wasting my time. All right, all right. Fuck. Prison job. It's Angelo Tucci. He's running a convoy. It's too late. You'll never find him. Who says I want him? Maybe he's got a family in town. Why do you want his family? The fuck is wrong with you? I wouldn't know where to begin. Wake up, Pierce. More fixtures incoming. How bad? Remember Kinderhook? Shit. Oh no. To już nie ścigałem, tak? Znaczy no, że widzą, gdzie ja jestem. Dwa za jednym strzałem. Jeszcze tam z tyłu ktoś. Ciemno, nic nie widać. Jeszcze mnie z tyłu tu ładuje. O nie. Pierwszy raz w grze zginąłem. Myślałem, że tamten się odczepi, ale jednak nie. Wake up, Pierce. More fixtures incoming. How bad? Remember Kinderhook? Już teraz pójdę w tą stronę. O nie, i znowu z tej strony. Z tej. Kurde. Koncentracja. No nie no, znowu. Kurczę. Nie wiem, czy to przez to, że tylko patrzę na jedną stronę, czy Wake up, Pierce. More fixtures incoming. How bad? Remember Kinderhook? że jest ciemno. Albo że nie używam koncentracji. Teraz będę używał. O, i teraz strzelam. Znowu z tej strony teraz.
Jordi by mi właśnie jakoś pomógł. Coś słabo nie pomaga. Jeszcze ten. Aj, teraz tu jeszcze. Dobra. O, dobra. Muszę już kończyć odcinek, bo trochę za długo. Punkty zdolności, ale to... O, właśnie teraz by mi się wtedy to przydało. Uszkodzenie śmigłowca. Wezmę to. I dobra. No to już koniec odcinka. Żegnam się z wami. Do usłyszenia w następnym odcinku. A jeszcze rozmowa. Did you find the guy we traced? Yeah, some bad history there. Listen, I need to find someone else. This time I have a name, Helena Tucci. She's related to a guy I'm after. Does she live in Chicago? Yeah, I need a location right now. Got her. Wow, she's got a serious digital footprint. Okay, this morning she posted about a meeting today outside the Willis Tower. All right, I'll call you when I'm there. May need more help. No, tak jak mówiłem, żegnam się z wami. Ja jestem Polski Neos, a to Watch Dogs. Do usłyszenia.